Ka fresh that does it mean tshwantse o nke colony e turang? Nke go nkga mnate. Since ke fihle mo ke kwa sorry fela. Yo. Akho mina ukuthi kuhleli indoda ungathi kuhleli umkhofu. Yini umkhofu? Uwe. Hey, what's good, people? It's Opo here. Mr. Blessings, guys. We back again with another banger. As you can see here, guys, I'm not alone. I'm here with. What up, guys? This is your boy Smiley for the babies. I smile a lot, like take a lot. As I took a lot. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. Go fella, like it or not. So today we are operating a double blind date. Nah. Don't forget to subscribe, like, share, comment, and do the most. Ne? Share. Yeah. So when ane we u men la ne. Yeah. Wena we u A. Wena we u B. Mangithi B. I see A. B. Men. Yeah. So ne men, what's your type? Na fethu ke tsebatla stock mo fethu o monesti mfethu yabo. Honesty. Yeah. Tsuba chufu gane mo. A re tsubi yona re ka itsuba ifu wa batla. Wena honesty ka nnete. Then why BR a fetsa ba silent? Lokuthi lento ekhuluma idom. Idomo ka. So A, what's your type? John Cena body. Indoda eshaya amahekhatha fresh man. Yeah. Indoda enemali ngifuna indoda ebroke. So pambile ke. Pampile. Pambile. Never kuveka cheese cop. Ke rile khathe fresh wa bona lo wena o go toma. Mara o rile John Cena. John Cena body. Oh, I thought about John Sins. Manna. Guys. B What's your type? Mina ngifuna umuntu enemali phara ngizolisa phi. Abe nemali. Abe muhle. Awungangibuza ukuthi nginamali nginayo ngiphethe yonke isinokonoko. Wena unani wena? Nazo zonke. Bulala kwasa. S Boobs. Akidire dilo tsa batho ba bagolo nna. Mara sharp ube nemali. Yo, number we. S indunu. Awuna manganayo. Yenza uyenzani yona? Uthe wena yenza kodwa. Uzoyenza Nekabani nexela esiyokaka uzuyisa phi? High relationship ithola makaka uyisa kahle. Phela wa le chest abana akusobule re le batla chelete akusobule lo re chelete etsa eng chelete etsa eng. Akena yona, that's why ke sa comment ko yona. So if you don't have an S, just shut the fuck up. Yona una le chelete ka be wa thola. No la chelete mara wa rasa. Bhekane wena ni yini red flag yakho entombazane? O bona motho o bolela holo vele motho o nyaka o tetsa o ka re vele ntongwe le ngwe tshwanetse ke mojita. Red flag, blind. Indoda must provide. Kusho bani? Kusho mina. Okay. Now Tindo they must provide. Na kanjani oko yini into ozoyiletha? Zopheka. Mina ngami ngephanda imali. Good dick. Hayi ngiyabuza. Hey, what's your type? Type yami umuntu onemali, umuntu onwa kamnandi. Umuntu ogqoka kahle. Anginayo. Ikhona but then the way ifuna ngakhona ayikho. Ngiyayifuna. Demand. Angifuna phela mina nginayo imali ngakuthenga solo kuhleli la eceleni kwami. Danko, transfer fast moro reka libia. Ke rekele wena. Nanne jwa. Ke khatishe subscribers awu. Akena tsona subscribe. Oh, so B, what's your type? Umuntu onemali. Onemoto. Uyakopa ngaya. Mara zilonge situngana mali angeke ngikise ndawo, kumele ube nemali. Ube nemoto. Abe namasilver. Isimeli sakhe sichaze. Yabo. Manje wena unani kulezo? Akusokuthi uri batla ing moto Uthoba mali. likoloyi. Abe namasilver. Yeah, abe at least nemali. masilver now. At least. Akufanele. Akucwa utabona. Manna. Uproud ngawo. We're not right. We're not really grand. Why sa delete OB ka yikidile lo wena vele? Ke ga va go ka di service Bathi hambo wakalisa nakhona kuyafana ku aluminium lo ife banjini.
Ngizenke straight. why lele personal kanti? Man, Personal. yini into ethanda intombazaneni? Oh mfethu nna ke rata ngwanyana o understanda and ngwanyana a ratang go ntsosa ka di 18 class Good mos. morning text. Not good morning braga, BJ braga, good morning text ali ko yena angeke bra. I need something real. It's a good morning text ke bana dilo tsa bana ba high school braga. Nna ke ngwana borotho. Ke tlwaetse good morning Batla good morning. text. Si rutla o sendela yona. Now never ura go tso Hussein ke sa Spanish just to say good morning. Angeke. O nyaka go etsang? Maybe o nyaka go tswa o mfe tšhelete a re ka kwana nna le wena. Ke batla wena o tsose nna. O Tlose ka eng? o e batla. Yini into ethanda emfaneni? Mfana onemali. Mfana ozongifonela every 2 minutes angitshela ukuthi ejo ngiyakuthanda. Le ex ya ha ntwe ka se khone. Eksaka. Yeah. Na yira ntwe. Every day. If na yira wa mthambile. Or why Personal out dambile. reasons. Exactly. Lena nga se yire then. What if ncheatetsa feta ka mtampo? Ale ona ke yona bona nne jwang. Oh, so B, yini into ethanda emfaneni? Ukucala umfana onemoto nanoma ngilanda abantu bazobona uri oh ke mona selephara yabo masebantwini afika phosa imali akhoma ukuthi umuntu wami singayidophi siyeke bayidophi Mara ba fitla bona la nya go bana ba ba golisa ke single parent. wanyala Ole dana trans kwa bona trans. Ole se ba ya go spetlela ba ba gopela trans ya go makhelwana. Ono phela ba tla trans ka ma relationship. Hey, what do you prefer name a car? E banna. ba ilo wino tenjane ngana moto Rabolta these days. Kando tswa va. isabana wena ungadrivela omunye umfana imoto At least ke tla ke le go back city go shapa ka lamzo. udom stupid nge-English Oh, so wena yeah, ngizwisa wena. So wena abafana bonke wena othole nabo banemoto. ngiyakutshela bahamba ngeyitensi amapholo nabo nanoma badlula bayabona yes Baphi manje? Exactly. Ya tonya fridge boy. Never bomb efrijini. Why ba hambile then? ilo ukuthi like iplate asilidli kaningi silidla kayi-1 meqeda selahamba Oh, now what? Yes. Yes. Oh, so ne. Manje ngizonika 5 minutes ukuthi wena man ngicela ubabuze ama questions. Exactly mfana. Ibile B ka ro wa phapha oh. E wena B. akaye wena b Unanne jwanga nte. binanne handle O suka ke fela re tloletsetsa di beef bra. asibambanga So since fede stuff siloko 6, what's your favorite position on bed? ke rela ke dire dilo tsa batho ba bagolo Childish out. wena o oldish wa Eh. no but no sex before Hello. marriage Akta no mametsi ke B a ringa. O rile stuff siloko 6 blah blah ba ja ba feta. When I ask the position on bed she says something like barking. Something like I did lots about how wall. Ke re vele o botsa nnete. Do you think she's mature? Yes. Lo and also phela wena kakhomba ukuthi uyakhulula kwasani well. Wena kushuti no siso sikhombela amateksi oyipharo inyawupe uyambiza. Mawushayele kahle. into ebhorayo ukuthi ungena skin to skin unqobile wangela ngamaphilisi Wena ke tswile ko wena re ke ka kena ringele ko wena usana le koloi ke tlo kena bja ka Eish. se Hey, Sure. ke red flag ko mjiteng besides chelete o ska ringa ka chelete ka gopela tjo. Tolo ngomumpi. So na ka mompe kae. Hayi shuti red flag ngiwathanda amazombi. But at least ke ngha fresh mos. Ngikha fresh. Yeah. Akuso utlwile cologne eturange mo. Utlwa yaka ya Ngha fresh that does it mean tshwantse ngkhe colony e turang? nke go nkga mnate. Ay man. Since ke fitlhe mo ke kwa so rich fell. akukhomi nokuthi kuhlela indoda ungathi kuhlela umkhofu Yini umkhofu? wuwe wena uhambe ebusuku uhambe emini akhula moya ungalalanga ngobuthunga Ko batla umona. Oh, guys. Guys, Beyonce ka nna. Oh, so men already ukubabona. Mfana over. Yo, okay, ngicabanga umuphuzo kufanele la. AOP. Mfana. Awuna D. Awuna D. Ngale AOB.
Yeah. Bhaletshe ke sekolo ne. Obvious o quite a hole o a phapha. So mfana ngayivya in between akucabi teng na. Oh, Yeah. A. Already kumbona. Hey vele ngifuna ukulibona lo mkhovo oseceleni. Mkhovu. Mkhovu. Angiready balukubona ngizokuphelela lo. Kumbona. Jahe kabi. Ngicela ubhekele esayidini. Ene bayatonya bathu ba. Now ubhekele Ugodola esayidini. wesi bamchamela so yabani. Elatonya yes sir. Ayizani? Since bamchamelile sekayabanda bekashisa kudala ngeenkathi zakhe. Chamethi kuma. Ecabela umfana. Hayi la mantombazana wakhe angithi bamshiye nge3 letters engeke siyimention. Angithi udla kwathane. Yo, okay. Guys, don't forget to subscribe, like, share, comment ish. Lana basitshela ngama3 letters, subscribe, like and share. Angazi yini wena pheka phansi. Yeah. Mangithi 2 ukhulile mask makombheki. Okay. Mina. Yeah, nonke. 5 Zibambele so angifuni ukubona baku2. Angathi wena basukela. 5 4 3